No tere, tere! Pole ammu näinud. Aga nüüd hakkab september kätte jõudma ja septembri kuus kõik on uus või kuidas see vana sõna oligi. Ja mõtlesime seekord, et teeme sellise söögi, mida lapsed võiksid saada ise teha lõunasöögiks omale, kui nad on üksinda kodus pärast koolipäeva. Ja Karimi on tahtnud, et ikka lapsed oleksid meie projektides kaasatud, et see ei ole ainult vanemate projekt, see on ikka lastele suunatud ja tegelikult ka see ülesanne oli selline, et leida milliseid ülesandeid saab lastele anda, millised teevad vanemad lapsed, millised nooremad. Aga kuna Linda on meil alati olnud kaasatud tegelikult ja ta on väga suur toiduhuviline ja vahel ta tahab mulle hommikusööki teha ja voodisse tuua ja on hästi tore abiline, siis mina just mõtlesingi, et meie nagu läheme järgmisele levelile nii-öelda ja ma lasengi nüüd vabastan selle koha Lindale, lähen ise kaamera taha ja vaatame siis, kuidas tema saab söögiga valmis, et me saaksime olla 1. septembril kindlad, et laps koolipäeva jooksul nälga ei jääks. Head vaatamist! Nii, kokk on meil laua taga. Mis siis täna menüüs on? Pitsa. Ja mis selleks teha tuleb, et saaks ühe maitsva pitsa? Peab ahju sooja panema. Aha, kõigepealt ahi. Pane siis ahi. Ja mis sa siis edasi hakkad tegema? Mis graadi peale sa ahju paned? 200. Mis need on? No nii, Linda, aga pitsa vist ei ole maailma kõige tervislikum toit, et mida sa sinna juurde nüüd paneksid, et natukene vitamiine ka tuleks? Tomatit ja kurki. Aha, kuidas sa neid teed? Leikan. No, näita, mis moodi. Tunne, et õhtu selleks söögiks sa saadki ainult kurk ja tomat, sest pitsa enam ei mahu. Või ülejäänud tomatid, kuhu need lähevad? Otse kõhtu või? No nii, ja pitsa peaks vist valmis olema. Jaa. Head isu tibulinnu.